Чоғархы Тӧӧ аалдағы пасталығ школаның туразы 2000 чылда пӱдіріл парған. Пылтыр тізең, амды килкім тыхтағ тоғыстары иділген. Иң пастап кӧзенектер алыстабызарға чарадығ алылған. Асхыс аймааның бюджедінең ол кирекке 200-че муң салковай пирілген. Ол син ахчаа 15 пластик кӧзенек турғызылған. Амды школада чылығ паза чарых. Пу кӱнге класстарда наачылағ тоғыстары иділ парды. Прай ниме наа сырнаң чалтырапча, парта кистіне олғаннарны таңда даа одыртарға чарир. Пу чыл пістің 10 пала школаға сентябрь айда килер. 25 чылға читіре кӧргенде, пала саны пістің хызырылбинча, идӧк ле, но и хозылбинча. Пылтыр школа тастынаң прай ибіре чылығлал парған. Пу тоғысты идібіспенде, мынаң андар анда олғаннарға ӱгренҷең оңдай чох поларҷых. 20-че чыл аразына брустар аразына салылған торбас тобырахха айлан парған. Тизіктерҷе тізең чил ойлап турған. Тыхтағ тоғыстарына 1 миллион 15 муң салковай пирілген. Тоғыс салтары ирткен хысхыда чахсы кӧрін парды. Хара тастаң ниме, ӱзӱр парча, где-то 15-че тонн примерно санапчабыс, хорап парған полар. Тігі чыллардаң санда ӱзӱр. Ай, ниме, погодный условиядаң суғ хысха полды, значит, кӱс кӧп ох кирек полча. Школа чылығ пирҷең тусха пес одынҷаң пӧлік тимде турча. Тыхтир ниме тыхтал парған, наачылир, сырлир паза хазартар тоғыстар ідӧк иділ парған. Хал парды олғаннарға чылығ туалет пӱдірібізерге. Пу кӱннерде тоғысчылар чиде салғаннар. Школа проектінде алынҷа пӧлік кӧрілбеен полған, че оңдай табылған. Ӱгретчілернің кабинедін ікі пӧлібізерге киліскен. Тӱрчедең мында наа плиткалар чалтырап турыбызар, чылығ паза соох суғ полар. Чоғархы Тӧӧдегі оолағас-хызыҷахтарға городтағы осхас оңдайлар пирілер. Прай тоғыстарға 400-че муң салковай кӧріл парған. Пістің мында хысхызын 40 градустарға читче, соохтыр, аннаңар даа ам мындағ чылығ туалет иділчеткенде ӧрінчебіс. Прай аалларда, почти районда туалеттер, чылығ туалеттер пар школада, ам піске дее тез читті. Пӱдірігҷілерге прай тоғыстарны 6 августха тоос саларға пӧгін турғызылған. Материаллардаң на тудығ полбаза, кирек табырах парар. Пу ох кӱннерде чылығ туалет пӱдірии Хойза пилтірі аалдағы пасталығ школада пасталыбысты. Часхыда тузаланысха Ӱгетчі аалда кирілген. Асхыс аймаандағы пасталығ школалар аразында пу ӱс школада ла чылығ туалет чох полған. Наа ӱгредіг чылына ол читпес тӱзеділ парар.